warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Berjumpa lagi dengan saya. Saya udah nyampe spot. Saya nyangkong dia teman-teman. Jaraknya saya nggak terlalu jauh, 50 meteran aja. Karena ini di semak-semak ya. Jadi tempatnya itu terbatas teman-teman. Oke, saya masih menggunakan unit Demit Bomber GS88. Sebelumnya saya memakai Trabas 14,5 grand. Oke, selamat menyimak teman-teman, semoga terhibur. Kita let's go hunting. Lima puluh meter. Bismillahirrahmanirrahim. Belum dikukang. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Ihui. Lima 50 meter saja teman-teman, di pohon sana ya. Lima 51, 52 ya, 51 52 teman-teman. Kita ambil ya, takutnya hilang. Ini poinnya teman-teman. Nah ini ya, kita ambil. Nyuruduk ini. Waduh, langsung ketemu. Kita lanjut lagi. Kita sikat. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Kita ambil poinnya. Ini dia poinnya teman-teman. Poin kedua. Aduh, banyak semutnya. Jos sekali. Sudah mulai sepi teman-teman. Udah hampir sejam nih belum ada yang mendekati. Kita pindah spot aja teman-teman. Anginnya sangat kencang sekali. Cuaca juga panas. Kita ngopi lagi. Anginnya benar-benar bukan main. Tapi kalau angin kencang bisa jadi tantangan.
91 meter. Satu meter. Coba saja. 91. Bismillahirrahmanirrahim. Kami dari kanan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Ihui. Mantap sekali. Gak sia-sia teman-teman, angin kencang sekali ya. 91 meter. Geser sini ada pohon bambu. Tadi di pucuk sini nih. Tadi di sini teman-teman nih. Di sini nih. Aduh, ini pohon bambu lagi ngeganggu banget. 91 ya. 91. Aduh, mantap sekali rasanya. Dicari-cari nggak ketemu. Apa mungkin dimakan biawak ya? Harusnya mau ke sini nih. Nah, ini pohonnya tuh di sini nih, teman-teman nih. Pohon kering. Pohon keringnya di sini nih. Aturan agak jatuhnya ke sini. Nggak ngerti saya. Oke teman-teman, terima kasih udah menonton video saya. Semoga terhibur. Kita lanjut di lain kesempatan. Saya hari ini poin 2 ekor teman-teman ya. Yang 1 ekor tadi tidak ketemu. Oke teman-teman, kita lanjut di lain kesempatan. Semoga terhibur. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu laras.